Ne oldu? Geleyim mi yanına? He? Benim kızım ha. Su. Geliyorum babacığım. Gel canım babaya. Sen mi babaya? Sevgi. Haydi.
Hanimiş benim kızıma? Hanimiş benim can kızıma? Bay kızıma? Hanimiş benim aşk kızıma? Hanimiş? Geçti.
Tamam kızım, ben buradayım. Baba sana ne hazırlıyor? Ne oldu? Ne? Oh. Anam. Seni çok seviyorum. Çok. Evet arkadaşlar, Eymen Buğra'm uykudan uyandı. Daha ilk kez giriş yapıyoruz şimdi videomuza. Değil mi Eymen Buğra? Efendim? Saat şu an 2:30. Genelde hep 2 ile 2:30 arası kalkıyor. Şimdi birazdan Eymen Buğra erişte yapmıştım tereyağlı yoğurtla birlikte. Onu ısıtacağım. Mamanı ısıtacağım. Ondan sonracığıma öyle. Burakların gelmesini bekliyoruz. Bugün taburcu olacaklar. Ay çok heyecanlıyız. Çok mutluyuz. Ver bakayım anne. Gözlüğünü giy bakayım. Göster bakayım. Öbür taraf, öbür taraf. Yanlış takıyorsun şu anda. Diğer taraf. Diğer tarafı tak. Dur ben takayım mı? Dur. Şöyle takacağım. Şöyle takacağım. Heyecanlandı. Evet bu şekilde hazırladım. Yani tereyağlı erişte yoğurtla birlikte normal makarnadan bile daha çok seviyor. Efendim anne? Tamam hadi oturtayım seni. Oturt diye beni bekliyor. Hemen Eymen'i yedireceğim. Bir yandan da Burak'tan haber bekliyoruz gelmeleri için. Şöyle et çıkardım. Burak'ın çok sevdiği... Su mu istiyorsun? Al bakalım. Burak'ın çok sevdiği böyle eti kavuruyorum. Sonra lavaş arası sosluyorum falan. Bayılıyor. Her gün olsa her gün yerim diyor. O kadar çok seviyor. Onu yapacağım ona bugün. Öyle yani. Evet ve son kaşık. Son kaşık da alındı. Bitti. Bitti bak. Hala bakıyor. Bitti. Ben şimdi yemek hazırlıklarına başladım arkadaşlar. Şöyle etimi haşladım. Bir yandan tencereme şöyle sıvı yağ ekledim, soğan ekledim. Bunu bir güzel kavuracağım. Kavurduktan sonra da etimi ekleyeceğim. Onu da kavuracağım. Bayağı bir böyle bildiğiniz et bronzlaşacak arkadaşlar. Sonrasında tereyağı ekleyeceğim. Bir de baharat, tuz, karabiber, et baharatı, toz biber,
Belki biraz kekik de olabilir, artık kafama göre atacağım. Bu şekilde bir et kavurması yapacağım. Öyle. Kim var? Bakın arkadaşlar, bu şekilde oluyor. O kadar lezzetli oluyor ki anlatamam. Az malzemeli, çok lezzetli bir tarif. Altına kıvırcık koyuyoruz. Üstüne o et kavurmasını, domates, sonra şöyle normal ketçap, bir de en önemlisi ranch sos olması lazım arkadaşlar. Ranch sos. Sonra yiyoruz. Çok lezzetli oluyor. Buraklar biraz gecikeceği için bize sizi yiyin dedi. Ben gelince yerim dedi. O yüzden ben şimdilik Eymen Buray'la bana yapıyorum. O şekilde. Selamun aleyküm gençler. Yeni videomuza hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. Evet, bugün böyle farklı bir video çekmek istedim size. Çok başınızı ağrıtmak istemedim. Böyle müzikli güzel bir kısım çektim. Biz kızımla bugün kalktık, biliyorsunuz dün anjiyo olduk. Bugün de taburcu günümüz, yani son günümüz. Şu anda saat 5'i 41 geçiyor gençler. Bugün ne yaptık? Bekledik. Doktorlar geldi, kontrol etti. Hemşireler ara ara geldi, kontrol ettiler. Allah'a şükür zaten dünden toparlanmıştık. Bugün Doppler mi deniyor? Doppler çekecekti galiba, ultrason. O anjiyoda girilen yerlere ve ayaktaki damarlara bakılıyor. Hani nabız iyi mi? Kan akışı iyi mi? Çünkü tıkanıklıklar olabiliyor. Biz öncekinde yaşamıştık. Sol ayakta girdiklerinde orası mosmor olmuştu, tıkanmıştı. Kan sulandırıcı falan vermişlerdi. Ay, ağzında mı kaldın? Ağzında mı kaldın? Ya biz de güzel takıldık bugün babacığım. Kurban olurum seni yaradan Allah. Evet, Doppler'imiz de güzel çıktı gençler. Bir sıkıntı yok çok şükür. Şimdi taburcu işlemlerimizi bekliyoruz. Doktorlar epikrizimizi yazacaklar. Sonra da bizi taburcu edecekler. Sonra da canımız annemize, canımız abimize mi kavuşacağız kızım? Anne? Anne? Özledin mi anneyi? Evet gençler, Rabbime şükürler olsun, bunu da atlattık. Hepinizden Allah razı olsun. O kadar çok mesaj aldık, o kadar çok dostlarımız aradı, sordu. Hepinizden Allah razı olsun. Yani dünden bugüne herhalde bir yaklaşık 500 tane mesaja kalp bırakmışımdır yani. Bu da benim hesabımda yani. Beyza Burakşahin hesabımızda bunun kaç katı var belki. Sultanım elinden geldiği kadar dönmeye çalışıyor ama hepsine dönemez büyük ihtimal. Ama hepinizden Allah razı olsun, dualarınız için, destekleriniz için. Hepiniz sordunuz Mihroş'un durumu nasıl, iyi mi, hoş mu diye. Gerçekten çok sağ olun. Hepinizi çok seviyoruz. Bunu gerçekten içtenlikle söylüyorum gençler. Anlıyorsunuzdur zaten. Allah hepinizden teker teker razı olsun. Benim de, yani bizim de dualarımız her zaman sizinle. Ben her zaman, her vakit namazından sonraki dualarımda bile en son böyle hani dostlarımızı sayıyorum. Böyle hani herkesi saydıktan sonra en son takipçilerimizi de diyorum. Duamıza dahil ediyorum. Öyle. Ne yapalım kızım? Gidip doktorları kontrol edelim mi? Ne yapıyorsunuz diyelim mi? Evet, biz birazdan çıkacağız. Evimize geçeceğiz inşallah. Ve eve geldi canımın içi, canlarımın içi. Vallahi sultanım, bugün iyi yorulduk kızımla beraber. Sabahtan beri aman taburcu olacaklar, aman taburcu olacaklar diye bekledik. Biraz yordu zaten bizi yani. Doppler'e inmek için nereden baksan sabahtan akşam 5'e kadar bekledik işte. 4.45'te mi 4.50'de mi ne girebildik? Evet evet. Hatta 5'i geçikti, yok. Ben orada saati gösterdim bir ara. 5'i geçiyordu herhalde. Kafam gitti yani öyle. Yorulduk. Biz sanıyoruz ki sabah erkenden, yani öğlene doğru çıkarlar ama olmadı yani maalesef. Şimdi hep randevulu hastalar olduğu için bizi böyle araya almaları gerekiyor.
Ama yatan hastaların da aslında önceliği olması gerekiyor. Parmağın kameraya geliyor canım. Ama orada değil. Gözükmüyor mu? Gözükmüyor. Allah Allah. Şimdi gözüktü. Her neyse olduk çok şükür, bir sıkıntı çıkmadı. Yavrumun nabızları, damar akışları, kan akışları gayet iyiydi. Zaten toparladı kendini. Bayağı güzel toparladı. Evet. Videoda da görmüşsünüzdür. Geldiler, Mihram'ı banyo yaptırdım. Çok terlemişti. Evet, işte orada banyo yapamıyordu bir de. Yıkanamıyordu. Allah'ım nasıl seviniyor, nasıl seviniyor. Göreceksiniz. Su canavarı ya. Evet evet. Banyo yaptırdım, rahatladı yavrum. Yattım. İşte bavulları falan hemen açtım, kaldırdım. Burak yemeğini yedi. Beğendin mi? Sevdiğin için onu yaptım ama. Mükemmeldi Su. Afiyet olsun. Senin yaptığın her şey mükemmel. Canım benim. Vallahi. Öyle, bunu da atlatmış olduk çok şükür. Elhamdülillah. Bu kısmı da atlattık. Vallahi çok sevindik ya. Eymen burada babasını bekledi, gelmesini Aynen. bekledi. Yavrum nasıl koşup sarılıyor. Yavrum ya. Zaten hep videoda çekiyordun ya. Baba, aksa. Aynen. Baba, aksa. Aynen. Öyle bir şey oldu. Öyle arkadaşlar. Yorgunuz tabii haliyle. Ama dediğimiz gibi çok şükür bunu da atlattık. Evet. Bu da geçti de bitti diyelim. He? Aynen. Oldu da bitti maşallah. Değil mi balım? balım? Güzel. Bazen minnoş kedilerimizi soruyorsunuz. Balım şu an burada. Bademle Kaju nerede bilmiyorum Burası arkadaşlar. zaten balımın tahtı. Aynen. Her akşam onu orada görebilirsiniz. Onlar da şuralarda geziniyorlardır. Şurada. Nasıl esnedi? Kızım. Nasılsın? Nasılsın? Özledin mi beni? Biz böyle konuşuyoruz her zaman. Değil mi kızım? He? Evet. Böyle. Evet. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir gençler. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. O zaman hoşça kalın. Allah'a emanet Allah'a emanet olun.